Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui cuˇ leh awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, รายการ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ uˉ g'a te daꞈ leh awˬ hk'e teˇ geh ha lehˬ ha k'a nawˬ gaˬ leh chi teˇ hk'aˇ k'awꞈ gaˬ la ve, leuˉ leh kaꞈ cawˬ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui saˍ laꞈ Siˉmonˍ le, saˍ laꞈ Siˉmonˍ leh awˬ hk'e awˬ chawˇ ca bon le, yawˇ kaꞈ saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve saˍ teˇ caˉ cawˬ k'awꞈ gaˬ la leh awˬ hk'e g'a laˬ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Facebook hk'aw ve awˬ chawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ ve, chaw kaꞈ k'awꞈ gaˬ la leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ chawˇ paˆ le, mawˬ daꞈ ve, suhˍ daꞈ ve hk'e le. Hk'e k'o hk'e awˬ bon jaˇ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ Siˉmonˍ htaꞈ maˇ k'oˆ leh kaꞈ maˍ kaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ leh awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a hkaw k'awꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaˇ hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, a hk'e le le maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ tawˆ la teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh awˬ hk'e G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ leh le teˇ caˉ yawˇ ve shiˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ pawˆ yuˬ ve laˇ leh teˇ pawˆ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu lo, a shu teˇ hkui ngaˬ hui sheh k'ai paˍ teˇ g'aˇ le hk'oˆ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ caˉ daꞈ leh g'aw k'ai peuˬ ve le. Oˇ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Naˍ liꞈ kaꞈ ciˉ nyi nyi shaˍ. Oˇ, k'awˇ naˍ liꞈ kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ law le hk'e k'o awˬ hk'e, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e hk'a ceh yuˬ hpehꞈ law le, awˬ yanˇ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ mehˍ le. Teˇ nyi le le, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw ceh awˬ chehˇ leh kanˉ te pa taw tawˇ yaw teˇ k'awꞈ hk'a caweh hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon cawˬ maˇ cawˬ na maˇ suhˍ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a yaw k'ai k'o le. Hk'e yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaˇ hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e k'oˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o ngaˬ hui gu teh a ve le teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ sheh teˇ hkui g'aw k'ai peuˬ ve le. G'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'e, Yoˇhanˬ ka naˆ ve 3, ka naˆ 16 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve le. Oˇ ve teˇ tawn htaꞈ g'aw k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ awˬ lawn lonˉ teh gaˇ ve, awˬ lawn lonˉ teh gaˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o awˬ hk'e, Christmas ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ ve le. Christmas awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ tehꞈ teh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ, chi hk'e maˬ teˇ pawˆ htaˇ, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo, ceˇ caˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ ve ceˇ k'oˆ maˬ. Yawˇ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e laꞈ shawnˍ hkaˆ daꞈ ve ceˇ le. Laꞈ shawnˍ piˇ a leh hkaˆ daꞈ ve, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ miˉ kaꞈ ngaˬ kaꞈ baˆ liˇ hk'ehꞈ awˬ te leh awˬ hk'e, oˇ liˇ hk'ehꞈ hk'aˇ awˬ te leh, laꞈ shawnˍ laiˉ maˬ hkaˆ-oˬ le, a miˉ htaˇ hkaˆ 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 leh laꞈ shawnˍ piˇ ve oˇ hk'e te ve le. Hk'e k'o oˇ ve kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ceˇ k'oˆ maˬ, ceˇ caˬ oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laꞈ shawnˍ hkaˆ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ hkaˆ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hkaˆ laˬ leh awˬ hk'e awˬ chawˇ daꞈ jaˇ ve nyiˇ g'aˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ chawˇ daꞈ jaˇ ve nyiˇ g'aˇ k'awꞈ cawˇ e ve ceˇ k'oˆ maˬ. Laꞈ shawnˍ hkaˆ leh, hkaˆ hkaˆ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh oˇ nyiˇ g'aˇ g'a ve, oˇ hpaˇ k'oˆ ve, Awˬ hpaˇ-oˬ, nawˬ lehˬ bon daꞈ jaˇ neˬ laꞈ shawnˍ g'a ve yaꞈ puiˉ-a. Christmas ve awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ hkaˆ ve nawˬ, nawˬ a maˇ g'a ve le k'oˆ piˇ leh, awˬ chawˇ k'oˆ ve, A lo, yaꞈ nyi chi hk'a leh a yaꞈ law k'oˆ yehˬ hpeuꞈ a nyi leh, mehˆ hpfuhˇ suh tuˬ ve hpaˇ ceˬ ehˉ teˇ maˬ keu a law k'oˆ ceˇ k'oˆ maˬ le. Oˇ teˇ awˬ hk'e k'oˆ ceˇ k'oˆ maˬ. Hk'e k'o nawˬ hk'aˬ hk'e g'a law le, nawˬ ve k'oˆ leh, Oˇ htoˇ, nawˬ ve teˇ awˬ tcuhˉ kehˬ a shiˍ hpaˇ ceˬ g'a leh k'oˆ ceˇ le. Ngaˬ oˇ hkaˆ leh hpaw nyi leh meh awˬ hk'aw meh liꞈ hpu keu a law k'oˆ ceˇ, nawˬ ve awˬ tcuhˉ kehˬ a shiˍ k'oˆ ceˇ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve a shu ve awˬ hpfuhˇ a ciˉ hk'aˆ nawˬ a suhˍ naˉ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi ve kaꞈ, g'uiˬ law baˇ law te leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaˇ law hpehꞈ ve le, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui laꞈ shawnˍ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ chiˇ nyi ve le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ mawˬ ve le. Laꞈ shawnˍ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ htiˇ pun lonˉ jaˇ jaˇ ve, heuˆ gaˇ ve, maˇ heˆ leh awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ yaꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ k'o laꞈ shawnˍ k'oˆ laˇ law k'o, hehˆ paˍ chi hk'awꞈ caˇ htaˇ kaꞈ k'o yawˇ hui aˬ pa cawˬ ve le. Laꞈ shawnˍ piˇ ve, hpu baꞈ kaꞈ awˬ kuˉ nyiˇ ve g'a piˇ ve neˇ le, awˬ kuˉ nyiˇ ve g'a piˇ ve. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpu a ciˉ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ law k'o, hpu baꞈ ceh tiˉ piˇ ve maˇ heˆ le, shi kaꞈ piˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui laꞈ shawnˍ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui maˇ chaweh ve chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e, awˬ htiˇ lonˉ heuˆ gaˇ ve le, awˬ htiˇ lonˉ heuˆ gaˇ ve, chi pa ma awˬ hk'aw k'o maˇ keu a naˍ maˇ shiˍ neˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, daꞈ jaˇ ve le, daꞈ jaˇ ve awˬ htiˇ htiˇ a ve heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui laꞈ shawnˍ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o hk'e, Christmas ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui laꞈ shawnˍ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ngaˬ hui nyi mawˬ cawˇ ve le le. Oˇ ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve law le. Teˇ maˬ chi awˬ hk'e, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ daꞈ ve laꞈ shawnˍ. Laꞈ shawnˍ k'oˆ ve chi mawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ law le. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e daꞈ jaˇ ve le. Ngaˬ yehˇ maˇ g'a leh shu aꞈ peꞈ piˇ a. Oˇ hk'e dawˇ ve le teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ a ve, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ a ve, miˇ kuiˬ chehˇ ve mvuhˇmiˬ le. Yawˇ hui awˬ kaˆ jaˇ leh mvuhˇ haw laˬ leh kaˆ jaˇ leh veuꞈ tuˬ k'aˉ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ deh tuˬ maˇ cawˬ ve, oˇ hk'e ve kaꞈ cawˬ sheˍ law. G'a ga taˇ laˇ. Teˇ maˬ awˬ hk'e awˬ suhˉ seˆ ve kaꞈ hpehꞈ a. Nyiˇ maˬ awˬ hk'e nawˬ hui yehˇ maˇ peuˬ ve, yehˇ leuˉ veuꞈ k'aˉ teˇ hpaˍ yehˇ g'a ve taˇ laˇ k'oˆ piˇ ve le. Maˇ daꞈ ve k'o taˇ taˇ laˇ k'oˆ piˇ shu aꞈ yuˬ piˇ tuˬ ve le le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o hpu baꞈ taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ a. Maˇ te le k'oˆ k'o, aˉ boˆ maˇ cawˬ ve chaw kaꞈ cawˬ law, veuꞈ taˇ piˇ a hk'e k'oˆ piˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'a ga taˇ laˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ hk'e daꞈ ve teˇ kuiˬ a law ngaˬ hpeuꞈ a nyi le. Daꞈ jaˇ ve kuiˬ a ve k'o laˇ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ law k'o hk'a lehˬ hpeuꞈ a nyi leh maˇ daꞈ ve kuiˬ a nawˬ maˬ ve teˇ hpaˍ le. Yawˇ hui ca taˆ ba e bawˬ leh le, ca yuˬ k'oꞈ e bawˬ leh ca yuˬ bawˬ, ca yuˬ ba e bawˬ ve le. Chi maˬ ve lonˉ hk'aw k'o ca taˆ ba e kaꞈ taˆ ba kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Oˇ hk'e pa taw leh hk'e, chi hk'e kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ teˇ maˬ teˇ maˬ a piˇ a hpeuꞈ nyi ce leh, daꞈ jaˇ law le. Chi teˇ pawˆ teˇ pawˆ daꞈ jaˇ ve kuiˬ a law. Hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh awˬ hk'e pa daꞈ ve piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve law Christmas ve awˬ hk'aw lo. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o awˬ hk'e, Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ ve law le. Teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ pon maˇ heˆ le. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ pon maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon hpehꞈ ve law. Te mehˍ le, teˇ g'aˇ le le awˬ pon. Oˇ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le le, ngaˬ hui luˬ ve seˇ ve kaꞈ maˇ g'a leh awˬ hk'e, co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, co co taiˍ taiˍ kaꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chi co tiꞈ ha tiꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ ve Christmas awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon le, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ le. Oˇ htaˇ teˇ co e te leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ laꞈ shawnˍ oˇ ve teˇ maˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi maˇ peˍ maˇ pa hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, kanˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, kanˇ awˬ suhˉ seˆ vuiˬ tcuh ve, yaꞈ nyi vuiˬ tawˆ leh บริษัท yuˬ tawˆ leh chaw aˉ hk'aw g'aꞈ tehˉ leh shawˉ ca k'awꞈ g'aꞈ hawˇ nyi le. Ngaˬ nyi htaˇ teˇ laˬ baꞈ vuiˬ laˇ ve, mvuhˇ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ k'ai k'o, teˇ laˬ baꞈ maˇ k'awꞈ g'a mehˍ le. Teˇ ceuˬ tiˉ tcuh heˍ kaꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ k'ai sheˍ kaꞈ oˇ hk'e ve. Suh caˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e yoˬ, viˉ teˇ hpaˍ le. Suh caˆ ca vuiˬ a nyi le, po htoˇ chi teˇ hkui k'o suh caˆ kaꞈ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le. 30,000 hpaˆ kaꞈ gaˇ mehˍ suh teˇ ceuˬ hk'e k'o 30,000 vuiˬ a ve kaꞈ, yaꞈ nyi 30,000 vuiˬ a shawˉ ca k'awꞈ g'aˇ nyi teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ g'a tcuhˉ sheˍ, k'awꞈ pehˬ kaꞈ maˇ g'a k'ai. Oˇ ve awˬ hteˇ hk'aw k'ai ve kaꞈ, a nawˬ ve naˍ naˆ a tcuhˉ yawˬ loˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve k'o le. Hk'e a pa taw leh awˬ hk'e yaꞈ nyi suh caˆ chi kaꞈ awˬ hpfuhˇ chi k'awꞈ yawˇ ve law k'oˆ ma, 30,000 hpaˆ vuiˬ ve kaꞈ te k'ai te laˬ k'o 30,000 kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a, oˇ hk'e kaꞈ k'awꞈ cawˬ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Christmas ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon teˇ g'aˇ le le awˬ pon chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ ve chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ, a shu teˇ co teˇ chi beuꞈ teˇ co hk'a gaˬ kaꞈ maˇ peꞈ maˇ pa awˬ shiˉ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve le. Christmas k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'e k'o hk'e, a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ le. Yawˇ hk'e G'uiˬsha Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ maˬ le ngaˬ hui ve laꞈ shawnˍ a yiˇ uiˍ jaˇ ve Christmas awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ piˇ laˇ ve le le. Aˬ htoꞈ ma te leh, hteˇ hkawˇ k'oˆ k'o hk'e, เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตร G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw le, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Awˬ lawn teˇ maˬ chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve chi ve lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ kaꞈ ca tehˆ maˇ g'a, ca pa maˇ g'a le, tehˆ daꞈ maˇ g'a ve naˉ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'e, a hk'e le piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ve, ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve le, luˬ ve shiˆ ve kaꞈ g'aˇ ve oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui le, hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui laꞈ shawnˍ chi teˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ ve le le. Hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ le jawˇ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu le Yeˍsuˆ oˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a daꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ le. Htaiˇ hkawˇ k'o, จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ g'aꞈ caˇ ceˇ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ g'aꞈ caˇ. Caˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ taˍ ve le. Leh awˬ hk'e leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo le Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ ve 2 le, Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ ve 2, kaˉ naˉ ehˉ 1 te leh 2 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ a lo, hk'e k'oˆ a le k'oˆ lo k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve ก็ข้า Heˍroˆ ve awˬ co-e htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la ve yoˬ. Oˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo tu la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Bon yaˇ shiˉ yaˇ te la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui te cawˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui lehˬ le, ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui awˬ to leh G'uiˬsha le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a caˉ daꞈ cawˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te g'a caˉ daꞈ cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ cawˬ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ bon kaꞈ maˇ g'a naˉ, bon naꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a maˇ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, G'uiˬsha leh ngaˬ hui